En este video vamos a agregar indicadores de datos faltantes utilizando Feature Engine. Hacemos los importes de siempre, incluido el módulo Missing Data Imputers de Feature Engine. Cargamos el set de datos del house price con estas variables que indicamos aquí, 2 de ellas categóricas, 3 de ellas numéricas y el target. Evaluamos la presencia de datos faltantes. Separamos el set de datos en set de entrenamientos y prueba. Y aquí vamos a setear el Add Missing Indicator, que es el transformador de Feature Engine que te va a permitir agregar Missing Indicators o indicadores de ausencia a aquellas variables que presenten datos faltantes. Este imputador podemos setearlo de dos maneras. Aquí en el parámetro How podemos indicar Missing Only. Esto significa que queremos agregar indicadores de datos faltantes a aquellas variables que en el set de entrenamiento hayan mostrado datos faltantes. Alternativamente podemos pasar el parámetro All y en este caso vamos a agregar datos faltantes a todas las variables numéricas y categóricas del set de entrenamientos. Cuando hacemos .fit y pasamos un set de entrenamiento, en este caso, porque hemos pasado how equals missing only, el imputador va a aprender cuáles son las variables numéricas y categóricas que presentan datos faltantes en el set de entrenamientos. Aquí cuando hacemos imputador.variables, a diferencia de otros imputadores, en este caso se guardan las variables entradas para el usuario al momento de setear el imputador, en este caso none, como ves acá no hemos pasado ningún parámetro. Y en el atributo variables _ se guardan aquellas variables que el imputador encontró en el set de datos que muestran datos faltantes. En este caso, todas las variables. Cuando hacemos imputador.transform y pasamos en este caso el set de entrenamientos, pero también podemos pasar el set de pruebas, vemos que se han agregado al final del set de datos los indicadores binarios de datos faltantes en aquellas variables. Como ves aquí hay un 1, en este caso en donde la variable tenía un valor faltante. Luego podemos explorar la presencia de datos faltantes. Como ves tenemos las variables binarias y las variables originales siguen presentando datos faltantes que necesitamos imputar con alguna otra técnica. Feature Engine también te permite especificar a cuáles de aquellas variables querés agregarles indicadores de datos faltantes. Y en este caso, aquí pasamos 3 de nuestras 5 variables. Y si utilizamos el argumento default how equals missing only, el imputador va a chequear que estas 3 variables presenten datos faltantes. Si eso es así, las va a guardar aquí en el atributo variables _ Si por alguna casualidad nos confundimos y pasamos variables que no presentan datos faltantes, en este caso este número de variables va a ser diferente de aquel que le pasamos al transformador al momento de setearlo. Cuando utilizamos imputador.transform y pasamos el set de datos, se agregan los indicadores binarios al final del dataset. Podemos utilizar este transformador dentro de las pipelines de scikit-learn y imputar las variables también por alguna otra técnica. Eso es lo que vamos a hacer ahora. Vamos a añadir un indicador de ausencia a todas las variables. Vamos a luego sustituir por la mediana las variables numéricas. Y luego vamos a sustituir las variables categóricas reemplazando los valores faltantes con el string missing. Entonces seteamos aquí el pipeline. Vemos que el primer paso es agregar los indicadores de datos faltantes. En este caso no le indicamos nada al transformador, lo que significa que va a agregarle transformadores a todas las variables del set de datos que presenten datos faltantes en el set de entrenamiento. Luego establecemos el imputador categórico por la cadena de caracteres missing. Aquí utilizamos también el categorical variable imputer de Feature Engine e indicamos que queremos imputar estas dos variables y luego establecemos el imputador por la mediana utilizando el min median imputer de Feature Engine
especificando mediana en el método de imputación y especificando también cuáles son las variables que queremos imputar. Cuando hacemos pipe.fit, los diferentes transformadores van a encontrar los parámetros necesarios para la imputación. Luego podemos navegar a través de estos transformadores utilizando el atributo nameSteps del pipeline. Entonces, a modo de ejemplo, si navegamos el primer transformador, o sea, el agregador de indicadores de datos faltantes, y el atributo variables-bajo, vemos las variables a las cuales se les va a agregar el indicador de dato faltante. Luego podemos ingresar al segundo imputador de variables categóricas y si inspeccionamos el atributo variables, en este caso vemos las dos variables categóricas que van a ser imputadas. Podemos inspeccionar otros atributos. Acá te invitamos a que juegues un poco con el código, así te familiarizas con los transformadores. Y luego podemos navegar también al tercer imputador, en este caso la mediana, y podemos inspeccionar, por ejemplo, el diccionario de imputación, en donde vemos las medianas de las tres variables numéricas. Para terminar, hacemos pipe.transform, pasamos el set de entrenamientos, y vemos como resultado que ninguna de las variables originales presentan datos faltantes, y también vemos los indicadores de ausencia de las variables. Si quieres aprender más acerca de cómo utilizar el agregador de datos faltantes, puedes visitar este enlace en la documentación de Feature Engine. Eso es todo por ahora.